Duar bagore tondesis constituency ke parlo Jasemet dolomra angkang along kadokawe Jesu Kristo aphan ke kroy arato an chingrumsi pinyanikang sama por kapejok abang hempu Jesu Kristo amahang nang kekpo December 25 arnike kusi ke pache thanga jai me kedeng athema Jesu Kristo lake pirthe munit tuma papen kapejok jisi mahang nang theklo lasi Jesu Kristo amahang ke thek arani ningak arong pen ningar lole Jesu Kristo aphan dimklong peklonang kusi ke pache thanga jai me kedeng Tang telabang so puthak keceng pen kejut lang ponsana News Desk Report or India 24/7 News